ma taupu e lua se fuluvalu. O le amio le anga a asa ma le tulia o iei taua. E lua fulu o tausanga o asa ina ua fai o ia matupu. O tausanga e se fulu ma le ono na fai ei o ia matupu Yerusalema. Aua le fai ei ia le amio tonu lumo Yehova. E pei o ta vitalo na tamaa. Aua savali o iei ala o tupu o Israelu. Ua fai fo iei o tupu o mea o paala. Ua ia whaamufo i mea manongi le vano le atali o hinona. Masusunu ana whanau le afi. E tusa matu le anganu e sena tulia Yehova. I luma o le whanau ngā Israelu. Ua ia whaitaulanga foi. Ma whaamu mea manongi mea mawalulunga. I lunga foi o maunga. A toa malalo o la aula o la umma. O na tuina atu waile o ia Yehova lo na atu waile limo le tupo suria. Wala tau fasia fo ila na itu taua. O wala tau ave fatangata o taua. Ni o la tau o le vao tangata e to tele. Ma vatu wai i tamaseko. Watu ina atu fo o ia ile limo le tupo Israelu. Ua fasia fo ila na itu taua ile fasitele. Ua fasia e pekala atali o remalia yuta. O tangata e se lau afe. Mafe lua fulu le aso e tasi. O toa umaia. A wā watu ue i lato o Yehova le atua o lato tamaa. O se kari le toa o Efraima. Ua ia fasi o tia ma ase ia le atali o le tupu. Ma ase rikama le pule le ainga. Ma ele kana le au pito ane le tupu. Ua ave fatangata o tau e le whanau ngā Israelu o lato uso. E lua se la wafe. O fafine, o tama, ma teine. Ma mea fo ia tele ua vete ia te i latou. Ma ua ave i Samaria mea na vetea mai. Sa ia i fo i lea mea o le perfeta Yehova. O teta lo na ingoa. Walu atu o ia i lumo au na o mai Samaria. Ma ua fape atu ia te i latou. Fauta, sa toa sa Yehova le atu o utouta mai ia yuta. Ua tu ina mai ai i latou yo outou lima. Ma ua outou fasioti i ate i latou. I le ita e pa i atu i le langi. O le nei foi. Ua outou manatu e whaapolonga ina le whanaunga Iuta ma Jerusalema. E whai ma au na tane ma au na whawhine i ate outou. E leo i ate outou ea. O outou lava. O anga sala i a Yehova lo outou atua. O le nei. Ia outou whalongo mai i a te au. Ma ia toi tu ina atu o tangata o taua, o outou au mai wha tangata o taua o outou uso. A wawa i lunga i a te outou le toa sātelo Yehova. O isi ali isili o le whanaunga Efraima, o Asaraia le atali o Ioanana, o Perekia le atali o Meselemita, ma Yesekia le atali o Saluma, ma Amase le atali o Atalai. O tula i latou e whinau ma i latou, e nao mai i le taua, o whape atu i ate i latou. Tau te lea au mai tangata o taua i nei, a wawa nofo sala i tātou i a Yehova. O autou manatu, e whaopo i a tātou anga sala, a lo tātou nofo sala. A wawa matua nofo sala i tātou, o ia Israelu fo i le toa sātele. O na tu uale le au tau o tangata o taua, ma mea na vetea i lumoli i, a toa ma le whaapotopotonga uma. O na tu lai ei leo tangata, ua ta ua o lato wingoa, ma ua lato ave tangata o taua, ma whaofu ia te i lato uma, e ua le lavalavai mea na vetea, ma whaofu ina i lato, ma whaase vai ina i lato, ma whawhanga ia te i lato, ma whaainu ia te i lātou, ma whaau ia te i lātou, ma ua whaati e tie ia te i lātou uma e ua vai i lunga o asini, ma ua avatu ai i lātou i o lātou uso Yeriko, o le a ai o pama, o na toe fo ia i leo i lātou i Samaria. O ia o na po walua i le savali le tupu a asa i tupu a Suria, ia fesoso ani mai i a te ia. A wasa toi o mai o sa e toma, ma latou fasia yuta, ma latou avetanga tō taua.
Na vetea fo I Filisitia o ai o nuu maulalo. Ma le tu tonga o Yuta. Na latou whaoa fo I o pete se mesa. Ma ailona. Ma kite rota, ma suka, ma ona whao a ai. Ma ti mena ma ona whao a ai. Ma ki meso ma ona whao a ai. Na latou no Nofoai. A wana whaato ilaloina I ovo Yuta. Ona o asale tupo Israelu. A wana leanga Yuta ia te ia. Ma uanga sala tele atu ia Yehova. Ua saufo ia te ia. O ti kila pi lesa le tupo asuria. Ma whati ngā ia te ia. A ua le fesosoani mai ia te ia. A wana ave a asa o mea na ile falo Yehova. Ma le fale o le tupu. Ma fale o lii. Ua avatu ai le tupu asuria. A wana le fesosoani mai ia te ia. O le aso fo I olona pōpua ngā. Wa tile yo na ngasalatu o ia ia Yehova. O le tupu leo a asa. O ia faitaulanga fo ia tua o tamaseko. O ena fasi ia te ia. O ia whapea atu. A wao atu o tupu o suria. O lo fesosoani ia te ilatou. O te faitaulanga ia te ilatou. Ne ia latou fesosoani mai ia te au. A waavea I latou ma mea mala iai o ia. A toma Israelu uma. Wa whaaputopoto fo I asa. O ipu uma o le fale o le atua. Ma ua tipi ipo o le fale o le atua. Ma ua tapuni faitoto o le fale o Yehova. O ia whaia fo I mo ia o fata faitaulanga. I pito ai uma o Yerusalema. Wa whaia fo I ia ia aitaitasi uma o Yuta o mea maurulunga. E whaamo ai mea manongi atua ese. Mana whaono ai ia Yehova le atua o na tamaa. O toi o mea na whaia ia, mana ami o uma, o mea mua ma mea muli. Whaauta, ua tusia le tusi tupo Yuta ma Israelu. Ua ta oto fo ia asa whaatasi mo na tamaa, o walatu tanu mia o ia ile a aio Jerusalema, a wale au mai o ia I tunga mau tupo Israelu. Ona soloa ia ne ai leo e se kialo nātali I, e whai matupu.